Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны уыд Дзӕуджыхъӕуы епархийы уӕрӕхгонд ӕмбырд. Хатдзӕгтӕ дзы скодтой ивгъуыд азы куыстӕн. Дзуапдӕттӕн докладимӕ раныхас кодтой аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонты сӕргълӕуджытӕ. Архиепископ Зосима стыр аргъ скодта сӕ куысты ахадындзинадӕн. Афтӕ нӕ республикӕйы райдыдтой 22 аргъуаны аразын. Ивгъуыд аз ма Дзӕуджыхъӕуы территорийы уынджы цы дины ӕмӕ рухстауӕн центр ис, уый райдыдтой реставраци кӕнын. Ацы аз ын къӕпхӕнгай нысан кӕнынц йӕ корпустӕ байгом кӕнын. Ӕмбырды стыр ӕргом аздӕхтой чырыстон дины ахуырадмӕ. Дзӕуджыхъӕуы иунӕг дины училищейы фарон уыдысты фыццаг рауагъдонтӕ. Ӕртӕйы дзы ныртӕккӕ кусынц сауджынтӕй. 11 адӕймаджы сӕ ахуыр адарддӕр кодтой Уӕрӕсейы дины семинарты. Епархиимӕ нысан кӕнынц Колыты Аксойы номыл чырыстон дины гимназы рӕзтыл кусын, ома райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн ацы аз фадат фӕуыдзӕн фарӕстӕм къласы онг ахуыр кӕнынӕн. Архиепископ Зосима ма загъта, фаронӕй фӕстӕмӕ активонӕй кӕй архайынц аргъуыдтыты ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕныныл. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой 2015 азы нысантыл дӕр.